Eş başkanları Selahattin Demirtaş, Gültan Kışanak ve Demokratik Toplum Kongresi eş başkanı bağımsız Mardin Milletvekili Ahmet Türk, Türkiye'de Kürt sorunu konusunda görüşlerini anlattı. Demokratik sivil bir anayasa hazırlanması çağrısında bulunan Selahattin Demirtaş taleplerini şöyle sıraladı. Biz BDP olarak Türkiye'de yaşayan Kürtlerin ve diğer farklı kesimlerin, diğer azınlık gruplarının, dinsel veya etnik azınlıkların kendini bütün hak ve özgürlükleriyle tümüyle yaşayabilmeleri için demokratik, sivil bir anayasada çözüm öneriyoruz. İkincisi, bütün kültürlerin, bütün farklılıkların anayasal koruma güvencesi altına alınması gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye'de sadece tek bir etnik grubun yaşadığını iddia eden anayasa vurgusu yerine bütün farklılıkları garanti altına alan bir anayasa öneriyoruz. Üçüncüsü, evrensel standartlarda herkese örgütlenme hakkını savunuyoruz. Kendi kimliğiyle, kendi kültürüyle örgütlenme hakkını savunuyoruz. Kürtler açısından özellikle Kürt kimliği ve Kürdistan ismini de özgürce kullanabileceği şekilde siyasi parti, vakıf, dernek kurma hakkını savunuyoruz. Dördüncüsü de herkesin, bütün grupların yönetime katılma hakkını savunuyoruz ve Türkiye'de özerk yönetim bölgeleri ya da bölgesel özerklikler öneriyoruz. Konuşmasında bölgesel özerklik çağrısında bulunan BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, Kürt sorununa çözüm önerilerinin iki temele dayandığını söyledi. Demirtaş, şiddet dışı, demokratik, barışçı müzakerelere dayalı yöntemler kullanmak istediklerini ve mevcut devletlerin, ülkelerin sınırları tartışmaya açılmadan, sınırların bütünlüğü birliği içinde bir çözüm arayışında olduklarını kaydetti. Oturumu yöneten Brookings Enstitüsü uzmanı Ömer Taşpınar ve katılımcıların bazıları Kürt siyasetçilere uluslararası toplum tarafından terör örgütü olarak kabul edilen PKK ile ilişkileri konusunda sorular yöneltti. PKK ile organik bağları olmadığını anlatan Demirtaş, PKK'yı silahlı halk hareketi olarak gördüklerini söyledi. Şimdi her şeyden önce PKK 30 yıldan daha fazla bir süredir Kürt sorunu ve Kürt halkının hakları için silahlı mücadele yöntemini seçmiş bir örgüttür. Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar 1990'dan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadı. Çünkü halk tarafından da desteklenen ama şiddet yöntemini tercih etmiş bir örgüt olarak tanımladık kendisini. Oturumda konuşan bağımsız Mardin Milletvekili Ahmet Türk de bu bağlamda bir zamanlar Filistin Kurtuluş Örgütü'nün de Hamas'ın da terör örgütü olarak görüldüğünü söyledi ve bu nitelemeyi reddetti. Demirtaş ve her gün böyle bir haberlerle nasıl uyanacağız? Herkes aklını başına devşirsin ya. İktidar hırslarıyla, koltuk sandalye dertleriyle, aday olacağım, milletvekili olacağım şeyleriyle bu vatan millet meselesi son tarafa bırakılamaz yani. En önde bunu halletmemiz lazım. Bu güvenliği tesis etmemiz lazım. Ondan sonra bakan olsan ne olur? Koltuğu aldın ama çoktan koltuğu çekecekler, küt aşağı düşeceksin. Koltuk mu kalacak sana yani? Sandalye mi kalacak? Bütün hepsi gidecek elinizden. Bizim kaybedeceğimiz o kadar da bir şey yok. En fazla şehit oluruz. Ama dünya işine yatırım yapanların çok fazla kaybedecek şeyleri var. Akıllı olsunlar ya. Deliliğe lüzum yok. Bunlara bu kadar göz yumulmak olur muydu? Neydi bu çözüm süreci belası, bu rezaleti ya? Hadi bozmayalım işi diye çok açıktan bir şey diyemedik. Dedik belki düzelir şey derler. Ama gavura güvenilir miydi? Ne diyor? Risale-i Küse'de İsmet Garibullah Hazretleri yani düşmana emin olup da sonra feryat etme evlat diyor. Düşmana güvenip de sonra feryat etme evlat diyor. Yani yılanı koynuna sokmuşsun efendim. Hadi bazı yılanların zehirini alıyorlar falan. Ben onu bile koynuma sokmam. Belki gece yarısı içinde zehir peyda olur. Yeni zehir gelir. Belki içte üretiyordur. İmalat içindedir belki yılanı. Ben yine güvenmem. Ama zehiri alınanlarla oynuyorlar, ediyorlar. Ama sen zehiri alınmamış yılanla yatağa girdin. Zehiri alınmamış dünyanın bütün yılanlarıyla. Siyonisti, İngiliz'i, Alman'ı, bütün dünyanın gavuru bu PKK bu demektir. Bunlarla yatağa giriyorsun ya. Sokulmayacağım diye neye güvendin sen? Hangi akla hizmet ettin sen?
da şehit var. Kim olacak bunun mesulü? Bu kanlar ne olacak şimdi? Yerde mi kalacak? Kalmayacak inşallah. Ve lakin burada vatan bölünme tehlikesi ağır bir sorun olarak önümüzde durmakta. Vilayetlerin ele geçirilme tehlikesi, ilçelerin ele geçirilme tehlikesi, ondan sonra ayrı bayrak, ayrı toprak meseleleri, ayrı devlet, özellik, Avrupa Birliği'nden yardım isteyecekleri söyleniyor. Hani gelin bizi kurtarın, bak burada ilan ettik devletimizi. Bunlar tanımıyor, bizle savaşıyor falan. Biz mazlumuz, şuyuz, buyuz. Gavurlar zaten bunu tezgahlayan onlar. Onlar buradan bir davet bekliyorlar. En ufak bir davet, bir de baktın bir işgal kuvvetleri gelmiş. Ne oldu? Siz aranızda kavga ediyorsunuz. Biz barıştırmaya geldik. Şurası senin, şurası benim. Bunu diyecekler. Bunu çok yakın hedef olarak görüyorlar. Allah'ım bu fırsat verme bu hedeflerine ya Rabbi. Kurban olduğum sana Allah'ım. Sen azizsin, züntikamsın ya Rabbel alemin. Bir ufak vatan parçamız kaldı. Gitti. Koca Osmanlı gitti. Koca harita gitti. Şu kadar bir kilometre kare kaldı. Bunu bize bağışla ya Rabbi. Ehl-i sünnete bağışla ya Rabbi. Biz söz veriyoruz. Ehl-i sünneti yaşatacağız ya Rabbi. Bu vatan topraklarında ehl-i sünnet eğitimi vereceğiz ya Rabbi. Medreseler açacağız ya Rabbi. Açıyoruz, daha da açacağız ya Rabbi. Kız erkek talebeler okutacağız ya Rabbi. Vatan her toprağında sana secde edeceğiz, ettireceğiz ya Rabbi. Haramlar, günahları terk edeceğiz ya Rabbi. Bu Türk milleti adına, Kürt milleti adına, burada Kürt de vardır mutlaka. Dolu Kürt vardır. Kürt de var, Türk de var. Bu toplum olarak burada kaç yüz kişi var. Biz sana söz veriyoruz ya Rabbi. Dinini bu toprakta yaşatacağız ya Rabbi. Toprağımızı böldürme ya Rabbi. Bize bağışla ya Rabbi. Amin. Allahu salli ala seyyidina Muhammed.